mõlemas osapooles on natuke sellist võib-olla lausa etteheidet, rahulolematust, aga sellest rääkida kuskil ei ole. Ja kui sa panedki siia veel juurde kaugtöö tingimused, kus sa sellest räägid üldse? Võib-olla te päevast päeva suhtlete, räägite, arutate, teil on koosolekud, aga kus sellistest teemadest rääkida? Okei, teil on need tulemusvestlused, aga kuidas teha selle käiguvahetus sealt, et minna klientidest, müügist, projektidest ootamatult selle peale, et kuidas meil üksteisega läheb? Ja see on see väljakutse. Ja kui sa töötad sellises keskkonnas, see võib lõpuks olla okei. Ma käingi tööl, minu asjad on tehtud, minu tulemused on korras. Aga kui sa oled juhtumisi juht, siis see hakkab tekitama probleeme. Sest sa näed, et mingid teemad on läbi rääkimata. Ja siin tulebki sisse selline lihtne, ma nimetan seda talupoja psühholoogiaks, sellepärast, et mul ei ole mingit psühholoogia haridust, mul on majandusharidus, aga olles seda teemat päris palju uurinud, siis ma olen avastanud, et siin on väga palju psühholoogilisi tegureid. Näiteks näitena sul on Mart ja Mari, siis igal ühel meist on ju omad nii-öelda tegelikud mõtted ja tunded. Kuidas me asju näeme, mida me asjadest arvame ja kuidas moodi mingid asjad panevad meid tundma. Aga teine osapool üldjuhul ei tea ju seda, eriti veel töökeskkonnas. Ja seetõttu me ei tea, mis toimub selle inimese päris sisemaailmas, tema mõtete ja tunnete tasandil, küll aga tema käitumisi interpreteerides kujuneb meil välja mingit laadi arvamus, et mida ta mõtleb, mida ta arvab, kuidas ta käitub.